Aler ki mo pe koz ar zot, a 16 er, nou ti fini fer 301 tes dan nou laboratwar, e dan sa 301 tes ki nou finn fer azordi, erezman, nou pa finn gagn okenn ka pozitif. Donk, nou nonb de ka pozitif de COVID-19 a Moris res a 324, e donk, le nomb de ka res a 324 e li pa finn evolie sur le 48 dernier er. Le nomb de ka aktif est passé à 261, puisque dans la dernière 24 heures, nou finn kapav les neuf pasian regagn zot domisil. Donk, avantier, nou ti ena 42 pasian ki ti kapav regagn zot domisil, ki nou konsidere kom geri. Azordi, nou ena 51 pasian ki finn kapav regagn zot domisil apre avoir geri. Donk, le nomb de ka aktif a Moris azordi est à 261 ka. Lasitiasion dan nou bann karantenn finn ameliore, finn aleze osi. Nou ena sink karantenn an operasion, trwa pou bann pasaze e de pou bann personel medikal. Anfet, nou, pou bann personel medikal, nou ena de lotel kot bann personel al repoz zot apre ki zot pas enn semenn o travay, donk zot res an izolasion dan sa bann lotel la. Donk, nou ena sink karantenn antou, trwa pou bann pasaze e de pou bann personel medikal. Donk, le total de personn dan sa bann karantenn la s'élève à 270 azordi, aler ki mo pe koz ar zot. 211 staff e 59 pasaze ki res an karantenn. Donk, mo rapel lapopilasion, nou ena a se zour 324 ka de COVID-19, 261 ka de COVID aktif e sink karantenn an operasion e 270 dimoun an izolasion. Lor de dernie 24 er, nou finn gagn enn stagnasion de nonb de ka de COVID-19 a Moris e se enn sign ki nou bizin interpret li kouma li ete. Setadir ke an de zour, sur le nomb de tes ki nou finn fer, anviron 700, nou pa finn gagn ka de COVID-19. Donk, fode pa ki nou panse ki lepidemi inn konteni, nou bizin pran le sif kouma li ete, me nou bizin gete, observe bann zour a venir, kouma lasitiasion pe ete. O nivo di Minister de la Sante, nou tre konsian ki nou bizin pa bes lavizilans e nou pe demann lapopilasion osi res tre vizilan, pa krwar ki parski pandan de zour nou pa finn gagn okenn ka dan le batch de tes ki nou'nn fer, ki lepidemi deryer nou. Se pa le ka, nou touzour bizin res vizilan. Le Minister de la Sante pe fer so travay, nou pe kontign get dan bann dispanser, dan bann lopital, komie de pasian ki pe vini pou lafiev, e kan nou get bien, nou trouve ki ena anviron 100 a 125 pasian, selon le zour, ki kontign vinn konsilte pou de lafiev dan nou bann lopital. Sa sif la, li konparab a bann lane presedant. Donk, seki fer nou panse ke pena lot fenomenn nouvo ki kapav explik ki ena lafiev a Moris. Efektivman, nou finn gagn bann rapor ke devan sertenn bank, parfwa, ena mwin de respe de social distancing. Mo tenir a rasir, mo tenir dabor a fer enn apel a lapopilasion ki, kan nou koz, nou met boukou lanfaz lor sipermarse, me pa ve dir ki viris la, aster li kone kot sipermarse korek, lerla li pou swazir plas. Viris la, li pa swazir plas pou atak dimoun. Partou kot nou ale, kot ena lafoul, kot ena dimoun pe atann, sak dimoun li bizin pran so responsabilite. Li bizin pa sorti san enn mask, li bizin protez limem e li bizin res lwin ek ninport ki dimoun ki pe apros ar li, ki li swa dan enn lake, ouswa ki li kot ena plizier dimoun ki pe atann. Swit a plizier konplint ki finn gagne o nivo di Minister di Komers, le Minister de Lagrikiltir finn pran bann mezir e nou touzour pe demann lepiblik raport bann komersan ki pa pe observ lereg e ki pe fer abi par rapor a distribision bann legim e pri de bann legim. Nou demann lepiblik koopere, raport bann komersan ki pe abize. Le minister fer kone ki pena okenn peniri, se dan bann landrwa kot ena li, se bann peniri artifisiel lie o fet ki sertin komersan pa pe azir de fason onet.